Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah ngelna ngaihsutnate hong tangtungsak in ah tuni i pawlpi sungah dahna lungkhamna om mah taleh tuate panin ah hi thei bangteng pai in ah biakpiakna i pai theih man zong ka lungdam hi. A hi thei lote en zong i dahpih a zong i khuangaihpih hi cih hong gen masa nuam ing. In ah tutung hih bangin ah hong pian theih nadingin ah Pentecost pawi le lungdam kohna, kei lungngulhna bel bangcia thubulphuh cih dan in ah nam li bang ka suah ahi zongin ah tuate pen hong gen ning in ah, khatna ka lunggulhna bulpi pen ka khanggui uh panin ah Pasian in ah mawhna khelhna ahi zongin ah, natna satnate ahi zongin ah, Pasian in ah tuni a kipan, tuhun a kipan in ah mawhmaina hong piakna, hong piak nang cih ka bulphuh nambat khatna hi in ah, tua khit ciangin ah damlohna pan lawmnu bang ka kiten vua kipat pen dam lo toto in ah, ahi zongin ah tuate sung panin ah Pasian in tuni ciang a nuntakna hute hong kawmsak in ah, tuni tuhun tu laitak ciang dong pen Pasian in hih lai mel muh theih dingin ah lamet bei om mah ta leng lamet beina panin ah Pasian in tutan ciang hong kepsakna tua a nihna hi in ah, tua khit ciangin ah a thumna naupangte, a nu le pan bangmah hi ta kei leng lai koi khat zong thei lo in ah, kei bang khualam ah tan 6 ciang khawng bek a kikah hi in ah, ahi zongin ah hih lai-ah ei dinmun tawh kituakin Pasian in ah i lametna sanga sangzaw thupha tampi hong pia in ah, biaktung hi ta leh, ngelkim hi ta leh, tan 10 high school ciang man hong mansak limlim zong tua zong lungdam ko ing. Lamsen hi ta leh, in lamsen zong a tentannate ah ei lametna bang leh a zozo tam aw i cih kawmkal ah Pasian in thupha hong piaksak in ah, gualzawhnate ngahsak tua mahmah zong ka lung uh dam hi. In ah tua ciangin ah a lina ah, kei zong leitung ah sum le pai kideih in ah kum tampi, kum 4 kum 5 bang peuhmah pha ding ahi ve. In ah tuate sung panin ah hauhnopna ci ding hiam, sum le pai deih luat manin ah khoih loh dingpi, a hoih lo gamtatna ci ding hiam, a hoih ci leng zong bel thei khang in ah, a hiang kei ngaihsutna hoih lo sa ka hih man hong ngen hi ing. In a hoih lohna den ciang zong honkhat i ngen man le ngen ni in ah, in tuate sung pan Pasian in ah ka lungsimte lamet bei ka om laitakin tua hong khel ahih manin tua mahmah zong ka lungdamna tua teng a kingawm khawm, ka pian vua kipat tutan ciang Pasian in ah hong ompihna tua teng a ngawm khawm a, Pasian tungah lungdam a ko hi ing. In tua khit ciangin ah a nih kong zop nop in ah i siate, Pasian nasemte, i siate khempeuh zong zahtakna hong pia ing ei. In ah mihing lam pan kicinna, kamsiamna khat zong nei lo in ah tuate khempeuh khelhna mawhna ahi zongin ah, paukhelhna ahi zongin ah, gamtatna ahi zongin ah, a siam lo ka hih manun ah, na lungkim lohna uh ci ding hiam, nong awimawhna uh om leh zong mawhmaina hong pia in ci-in thum ing ei. In siate khempeuh tungah in Lai Siangtho simna hong nei ning in ah, tua khit ciang a bante lawmnu'n hong zom phot leh, amah man ciang ken hong zom kik leng cih dan ka ngaihsutna hi. Lai Siangtho, a Lai Siangtho bu a sim ding ka cih leh ka mit in tel tak lo ahih ciangin a phong hi leh kitel zaw ta maw ci-a a phong pan hong sim sawm ing ei. In ah a thu na ngaihsak len cin uh. Thuhilhkikna a lian 31, a neu 8na pan. Na mai-ah a paipa pen Topa ahi hi. Amah in nang hong ompih ding a, nang hong cimawhsak lo ding loin zong hong nusia lo ding hi. Lau kei inla, lungkia kei in, a ci hi. Khat hong sim lai ning. Late number 37, tang 4-na pan. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vaiteng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. In hih a kammal tungtawn mah in ah tha ka lakna zel uh ahi a, in thu ka nget uh ciangin ah hihte sim zel in ah, in a tuamtuam ko kihat thot theih tawp in ah kihanthawn zel in ah ka nupa un ahi zongin ah, tate ahi zongin ah, in tutan ciang Pasian in ah hih kammalte tawh tha hong pia in ah, in tutan ciang puk ding na panin ah hong puksak lo a, tua hih kammal tawh tha hong pia i biak Jesu in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. In den ciang lawmnu ngen mah in ah mangngilh kha leng, sep le bawl ahi zongin ah, anhuante ahi zongin ah, in tua ciang ah Viber pan a group, pawlpi group ahi zongin ah, khua group te ah kikhai in ah hong pai theite zong lungdam, hong pai thei lote zong nasepna gam ahih manin ah, in kilungdam veve hi cih tua zong hong ngen nuam ing. In ah tua ciangin ah ngan hong ngawhpih ahi a Pu Suan Dei Sang zong, amah zong zingsang a kipat nitak khuazing nai 8 nai 9 dong mah a buai hi in ah, tua zong ka lung uh dam mahmah hi cih zong hong ngen nuam ing ei. In ah a gim a tawl tuni a hong seppih ahi zongin ah, a gim a tawlte zong Pasian in a zah tampi in ah thupha hong piaksak hen aw. In ah an nek ding pen tampi tak a kihuan in ah duh zahzah nek ding hi, hun man ciangciang ah cih tua zong hong ngen masa khol hi ing ei. In ah lawmnu in ah ama gen ding a kiginte aman hong ngen phot leh cih amah hun a pia hi phot ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni geelna teng tantungpi Topa tungah nakpi takin lungdam ing. Kei zong in deapa gen mah bang, i khuapihte zong maw, i phone tawh kuamah sam lo in ah, Viber pan a kha mah a mang hi in ah, a u Kim Boihte zong mu ing in, a u Daw Cinte, a u Cinte bel in nuai ah nasep huh hi in teh, in lungdam ung in ciang i tuni hih banga Pasian in ah pawlpi sungah i vekin ah kim dimdiam leng ut hi mah taleh, kim thei lo maw, in amau zong phawk mahmah hang maw, a vek un ah phawk mahmah hang in, tute kei zong thungen pen ngen loh sawh dai cia zong hi nia nuat in, Pasian in ah dam het lo in ah om mah taleng Pasian in ah ni khat khit ni khat, kum khat khit kum khat hong zawhpih in ah Topa tungah lungdam mahmah ung. In neih val lam val het lo in ah, Pasian tungah ka lungdamna uh lian lo mahmah in ah Pasian hong hotkhiatna maw, in ah cidamna i Topa in ah ni khat khit ni khat hong honkhian, kum khat khit kum khat ompih in ah damsiangnate i Topa in nei hi, damnate Topa in nei hi ci-in ah Topa muang ngiat ing. In tute, dena pa ngen takin lamzen zong Topa in ah zawhpihnate hong guatsak ka lungdam a, pa zong Pasian in ah lauhuaina i dipkuatna i bangci dia a lauhuai mahmahna panin hong hotkhiatsak maw, ama hoihna tawh hong tuamsak ngiat in ah tua mahmah zong Jesu tungah ka lungdam mahmahna uh hi. In tua ciang i sum phuang ngiatsak ahi zongin ah, sum le pai tawh ahi zongin, thungetna tawh ahi zongin ah panpih khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ung. In hong dahpih lo, om het lo in ah thu ngetsak in ah, thungetna tawh ahi zongin, vai khempeuh hong vansak, hong sepsak khempeuh tungah nakpi takin lungdam ung. In ciang a diakin ah zia i na khempeuh ah hong hih hong lunghimawh den maw, zia Kau Sutte, Kau Siangte le a punote khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah ung. Thupi sa mahmah ung ciang, ya, i ka lungkham mahmah laitan ci ni, i inn lamet bang ka lungkham mahmah laitan ciang a Nu San Ning le Nu Niang Nu na zong i antang hi ta le sa honpi khat hong pia ngawp in ah i ka lam et ngam loh thupha maw. In ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi ci. Tua teng le Pasian hoihna i lungdamna pen tam mahmah na, Topa in ah i ko leivui buanlak ninlak panin hong lakhia in ah, USA maw ko leltak hong puak cih ka ngaihsut ciangin ah ka lungdam mahmah na, ka tun zawh uh kum 15 bang a pha in ah tua sungah Pasian in ah i haksatna om lo hi lo maw, haksatna tampi lak pan Topa nong kem, Topa nong ompih, Topa tungah tua zong lungdam ko ing. Tua ciangin ah i ka nupa uh ka kiten zawh uh zong kum 26 in ah Pasian in ah haksatna tampi om mah ta le tua kawmkal lak panin ah kum khat khit kum khat hong tonpih to, Topa tungah tua zong lungdam ko ing. In Topa hoih sa ngiat ing. In a hoih mahmah Pasian in ah, Topa in ah, maban masuante ah zong maw, Pasian thu sung mah kote nopsakna hih ngiat nadin ah den ciang zong thungetna zong maw, Pasian thu sung mah nuamsa Topa sung mah a nungta ngiat ka hih nading uh. Tua mahmah zong Pasian thu sungah na khempeuh nungta leng na khempeuh a kim cih, kei bang tua tawh tha lala na Pasian thu sungah maw nuamsa ngiat innkuan Pasian i thupha ngah innkuan ka suah theih nading uh tua zong thungetna hong helsak le uh cin cih. In ah inn pan bel i gen dih bel i Pasian tungah i lungdamna tam lua in tua pen ngaihsun in i tam mahmah i maw gen dih. A hiang bulpi ah i din ciang ah Pasian mai-ah din, baih lo ahih ciangin in i lungsim danin zong, ka gen siam kei vua le zong a lungdamna uh lian lua ei, a lungdamna uh i a gen siam lo hi ei cih ciaptehsak unla, in ka lungdamna uh nakpi takin lian mahmah hi cih. In an zong i bawng ko innkuan in ah bawng khat ngo in ah ken bel bangmah ka seppih zawh loh hang ka innkuanpih teng in ah, bang hong sem ziahziah in ka lungdam mahmah na, tua zong den ciangin ah i vekin ah gilvah takin ah maw in hong neksak un ci, an huante zong lim pen te hong huansak in ah ka lungdam mahmah na, an huante tungah zong maw lungdam mahmah a lim thei pen in ah gilvah takin ah hong neksak un cih zong gen nuam ing. Ciang an nek khit ciangin i tansen zim bawlsak ding maw khangnote tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah ung cih. Tua teng kei hong gen theih hi inteh, ka lungdam. Hi na, tua ngen dan teng hi na, a ngen nop bel tam mahmah in a ngen leh ngaihzawh seng dih hi lo in maw. Hi na, hi zongin ah tua ci takin ah Pasian mai-a din ciangin ah mi maimai mai-a ding tawh kibang lo ahih manin ah in a deihna ngen nopna tua hi ci-in na laksak un cih tua hong ngen phapha ing ei. Hi na, ken a dang ka ngen ma-in ah, den a ka cih takin ah ka lunggulhna ka thubulphuh pen, tua Lai Siangtho ahi lo ka lungsim a om in Pasian mai-ah mawhsutna ci ding hiam, thupha dawhna ci ding hiam khat tua Pasian mai le siate mai-ah tua khat hong nei nuam ka hih manin ah tua hong ci phot ning ei. In Topa Jesu ka Pasian aw, ka khangui mawhna khempeuh uh le, ka bangkua sung uh mimal khat ciat tungah mawhna khelhna khempeuh, nong maisak nangin Nazareth khuami Jesu ka Pasian aw, kong thum hi. Tua ciangin ah, siate tungah, thupha dawhna dan khat in ah ka lungsim a om maw tua in, Pasian nasem siate aw, na vekpi un ah zahtakna hong pia ing, ka mawhna ka khelhna khempeuh uh, ka innkuan sung ka bangkua sung uh mimal khat ciat tungah mawhna khempeuh mawhmaina hong pia un ci-in Jesu min tawh kong thum hi. Ka lunggulhna, tua dan hi inah, Pasian le siate, Pasian nasemten mawhmaina hong pia ding hi. Mawhna khelhna khempeuh khanggui a kipan mimal mawhna ahi zong inah, natna sanna ahi zong inah hong damsak ding hi cih pen, tua teng pen tun lungdam a ko hi a ngei, tua i lungdam ko pen maw. In keima i khiatna ka ngaihsutna lungdam ko nang paina pen tua dan inah na sang i ngei ken maw, Pasian inah thupha hong pia ding, tawng piakte lungdam a ko cih tua. Inah tua i cih tak inah, natna sannate zong, lungkham mangbannate zong tampi om, tuate pen tuni inah, nidang lai dan hileh, bangcia dawi kithoih ciang inah, sian hon ni a cih dan khat, tuni pen Pasian tungah, Pasian in mawhna khelhna khempeuh hong maisak in, natna sanna khempeuh hong damsak ni hi cih kei lungsim a hong suak hi. Tua pen maw, Pasian in zong damna hong pia takpi ding, lungnop khamuanna hong pia takpi ding hi cih ka lametna hi. Tua mah bangin ah i biak Jesu in, ka innkuan sung uah, ka bangkua sung uah, cidamna ludamna hong pia la, lungnop khamuanna hong pia ta hen. Tua ciangin ah i pawlpi sungah zong a neu a lian panin ah, cidamna, lungnopna, khamuanna Pasian in thupha hong pia ta hen. Inah, tawmkhat, hi, a beisa kum 4 kum 5 sung khawng, tuate sung pan Pasian inah hong kepna tua khat hong gen nuam ing. Tampi in zong a thei om ding a, i siate ahi zong inah, ka meltheih, ka u ka naute ahi zong inah hong buaipih tam inah, sum zong hong tawi tam inah, tuate tung mahmah zong ka lungdamna hong gen nuam ing maw. Masa inah hong siate mahmah zong, ko innkuan ci ding hiam, kei hanga a buai a cianga kei hang ci leng zong a kikhial lo suak maw. Inah leitungah, bangbang ahi zong inah, a hau nuam lo kuamah om lo ahi zong inah, Pasian thu tawh ngaihsun leng pen, a kilawm lo tampi om hi, i hauh nop hang inah. In, kei bang pen hih ciang a ka Pasian inah hong omsak kik pen ka lung a dam mahmahna tua, lungdam a kohna sungah zong a kihel ahih mah bang inah. In, a beisa 2019, 18 kim pana pen ka kipat tohtoh hi inah damdam a. In, tua pana pai phot i cianga lametna om toto e. Sia gen leng khangnote in zong mailamah kei ngamtat banga na ngamtat loh nang uh deih ka hih cianga tua a kuamah peuh kei a te hi ta leh hong khangkhia ding, naupangte hi ta leh in tua deihsak ka hih cianga hong ngen hi ngei. Pasian inah zong lampi, note tel theih ding inah tua dan na ngamtat loh nang unah Pasian na lungtang uh hong khel ngiat nading zong lung uh ling maw. Inah, i thatang tawh i sep a i ngahte hoihtak i zat theih leh tua a manpha penpen hi inah, thakhat a tampi ngah ziau, thakhat a tampi bei ziaute tawh i ngamtat leh pen sia gen leng tul a khat in zong a ngah lo tam e maw. A zian zong ngah lo inah, a zian cihsat ah, tampi tak sum kileibat lawh hi cih pen tua khat na ngen nuam ing. Inah a hoih lohna, i kimawl tung inah a hoih ding bang inah a hiang hoih het lo hi. Inah lungkham leng pen midang in lungkhampih lo inah ei innkuan teng mah kilungkham inah tua bang inah, kimawl phot ciang inah kikhawl thei lo e. Lametna om toto e. Tun tua ci hi leng tua ngah ding. Ngen denan jackpot nambat khatna, nambat nihna, nambat thumna cih khawng cih dana om ahih cianga tuate pawl pen tua kilamen toto inah kikhawl thei lo e. Tuni hi nawn kei ning, khawl suak ning cih dan. Tua hi kei leh a tawptawpna pen nungkum bang, nungkum sawn ci mai ni, tun kum khat val ta inah, nungkum ka hih tawp kim bang pen bel ngen denan tuni tua dan ka ngah kei a leh si nuam zaw ing, kisih bawl ding maw ngen denan, lam ngei khawng ai kei zong inah, lam ngei khawng phungsa khawng taih ding, tua hi kei leh lah, tui sungah tuak ding cih khawng lungsim a om e. Ka ngah kei leh tua ci lian ning cin. A hiangah a hun tun ciangah Pasian hong kepna pen a hun a cin ciangah ngah kei leng zong pen tawmkhat kisikna khat i lungsim ah hong om in ah tua teng tawh a kinungta ta hi. Tua pen Pasian hong kepna hi. Halleluiah. Pasian hong it lo hi zenzen le pen bel tua ka ngaihsutna bang pai leng kei zia om nawn lo ding kei ve maw. In tuate tawh hong kipialsak tua Pasian tungah lungdam a ko hi hang ei. Tua lungdam kohna sungah zong a pa hi in maw. In tuate sung pan Pasian in hong kem in ah, a hoih het lo, game a kici limlim pen a hoih het lohna tua dan hi. In i lungsim la bei, i lungsim beina, in ah tua lungsim beina panin ah Pasian hong kem. Tua ciang haksa lo dingpi hong haksasak maw. In tua in ah, in ahi zongin ah tuate hong nusiasak in tuate tawh hong kikhensak in ah, tunin zia bulpi tungah lungdam ko thei ding, ama tungah lungdam ko thei ding, Pasian tungah lungdam ko thei ding a, kei le ka innkuanpihte Pasian in ah hong ompih a, cidamna hong pia, tua i biak Jesu in ah minthanna le pahtawina a tawntungin tang tawntung ta hen. In ka lungdamna uh pen ka pian vua kipat, ka pian vua kipat, ka khang, ko bang ko sung bang pen a lawki lamah ka om lai zong a tua ci zuahzuah nam hi khol lo e. Tua ciangin ah hih Pasian thu sungah zong hih dan khawng zong a khatveina ahi mai dingin um mah ing. Lungdam bawl bel 2012, ya 11 kum ya khat in ah khualam ah la ngei ung in maw. In tua hi in cin, ahi zongin ah tuate Pasian hong sik lo in ah ama maipha i zon ding tua hong lunggulh ahih manin ah Pasian in ah ka maban vuah, maban limcing pia semsem ding hi ci ka lametna hi. Tuni a kipat tuni sianhon ni cih dan in ah Pasian in ah a thupha, Pasian ka mawhnate uh, ka khelhnate uh panin mawhmaina hong pia, ka natnate uh panin damna hong pia, ka lungkham ka mangbatnate uh panin hong honkhia, leivui pan a hong lamto Pasian taktak ahih manin ah tua teng ka lungdam kohna uh, tua dan a thu, tua teng hi Pasian tungah ka lungdamna uh cih tua teng tawh ka hun uh a man hi dingin ah la khat hong sa nung ei ka innkuan un maw. A la zong a thu hi pah ei. In tawmkhat kong hong gen lai ning in ah, tua dan a ka haksat sunga, den a ka cih dan in ah, and building ahi zongin ah innte a pai dekdek hi in ah, tuate sung panin ah, ya sia teng ahi zongin ah, ya sia suante zong amau zong a sum uh hon khan tawi maw, ka lungdam. Tua ciang meltheihte zong a sum uh hong tawi in ah, sum hong tawi tampi tak om in ah, tuate tungah zong ka lungdam mahmah ei. Tua ciang ya a pu sutte innkuan mahmah zong in amau hong iat zong honpi khat hong sungkhia in ah, tua mahmah zong lungdam ing ei. Na vekpi un ah sum le pai ahi zongin ah huh thei bang a hong huh khempeuhte tungah lungdamna zong hong ngen ing ei maw. In tua in Pasian a zah tampi in ah nong huhnate uh thupha hong piaksak ta hen uh. Liangsa nunlui gel kik leng, Topa hoihna phawk zel ing. Bangmah lo le gentheih in khua pan, pul lo dongin na hong lamsak. Kei le ka innkuan a vualzawhna hong pia hong neisak Topa. Kei le ka innkuante lam nong pihnate thu le la in a gen seng lo. Aw Topa, na hong semsem lo. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen aw. Genna sung pan a kilawm lo om leh Pasian mawhmaina hong pia inla, a kilawm sunsun i tan ciat dingin ah Pasian thupha hong piaksak ta hen aw leh. Lungdam ei leh ko u vai, ko lungdam kona hun tua ciang ci ni ei leh, a ban chairman pa ap hi ni ei leh.